Támas an seo tí muid an wank a lár Iúr Cinn Trá actual Gradam ar siúl. Lón Gaeilge a bhíonn reachtal ag an aoichainteoir actual. Well, bhhainm Pádraig Ó Snodaigh chuirna is tá fíorfáilte ribh. Tá clúiteach is tócha an job allmór in sé maidide le coscéim agus na Lón Gaeilge na míosa na tuilsigh sé. Ní bhhainm si bheith cinneann níos mó so rockmid bhaig agus ligiméis de Pádraig. A cosnig tá sé simú marna ásan nithe as an beagán. Bhíos mar chathíreach ar clón an teoirn chun bin litéad foilsitheoir chun Lón Gaeilge. Nó me bras ásta éon ó Cuairt mar seo an taisio a chur an Gaeilge leabhart go nádúrtha in Gaeilge le chéile ag bogtáil taithí ag roinnt scéalta grána agus scéalta maithe agus beidir ag dul i dro gníomhaíochta ina dhéig. In bhíos ag caint nó ag roinnt maithe mar aoichainteoir agus roinnt scéalta faoi agus roinnt scéalta faoin leabhar hidden Ulster agus an teagrán ratha. Bhí Gradam ar an taobh bliantí ó chin ar an Iúr ach aoichainteoir as an rud so achbhainniú é blian ó chin agus tugann sé seans de Gaeilgeoirí an cheantar teach le chéile uair sa bhí agus bíonn lón acu agus bíonn aoichainteoir an agus sé rud atá gceist caithíonn aoichainteoir Lord faoi rud ag an samúil ach amháin an teanga híon. Agus mar dúirt méid tugann sé seans de géine teach le chéile Gaeilge a Lord agus just bíonn sprí agus sport an fásta. Is bralam bheith ar ar an Iúr in ardíir in Iúr an le tamala nuas ach tá cúil an dúigh sin ag ma bhean ar bas Caisleán nó mo an bhór dá máthir féin me ceart na bheanam dóibh. Agus bhí an de cló chuirdóireacht coscéim déantar an Iúr. So bhí a grain cuidan na sé sin taithí cuidan sé sin scéalta an is agus mé gairí có cantlach le me hin han achar agus sin ní seachta chuig is féidirlumm ará le aine cad is mílumm ar nín mé spláach ar aine.